La hem abangke jo, abangke kobi kepon atum aphan lapen la kobi collection along seta atum aphan tame bang kecho ason ta pilang jo. Wah, jo, langtha. Ha, o, phak-o, phak-o phek ma lo ho. Phak-o phek. Oh, ko phak-o phek ha. Oh. Oh. Ini phak khat ma di ko. Ah, ladak komat hem, nangli hon te. Tokbi hem. Tokbi hem di. Tokbi hem nang te. Oh, pu te nangli hem asor ke konat ne. Lapu hem na. Ko na ba di. Oh, nangli. Hala mo macho. Kuku. Kuku. Pu, oh, ok cholo di. Ba, ok cholongpo pu di. Jo. Cholongpo. Jo. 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 Non, ok chopo. Di. Phak-o phek. Jo. Ba, phak-o phek cholongpo. Pini do ke, ha, Dipluso pen kove kevan. Gari nangchethap non pini ke bai pen ta kedam kali gari na adun. Jo pini ke. Dak abangke tokbi hem ta ho. Kopai keme. Non abangke phak-o phek. Cholongpo. Choro nangji, di, cholongpo jo. Itum phak-o phek chopo, di. To, alangliphan neng kimi pen kipi apo, nangtum la neli channel along theklong pen, ajo nangtum kelang pen te like, comment, subscribe lapen kiru pitha, di. Ning kimi pen kipi apo. To, chopo. To la o phek cholongpo, nangpi aphan kiru pitha. Nangpi abang aphan he. Mane ke choro ong si mane anpar choro thek si chingki mepik arleng pu abang, kipi bipik. Laso ateng bote kobi le do-o ta roi ra ji. Di la le. Nangli ke, koson lo? Aku lo. Lason, nangli ne kedam lason special mane phak-o phek cholong ma. Hotel along cholong. Hotel along de akijoi kali, akijoi kali. Jo, achar adu di ta chopo de jo. Jo, pu jo. Jo, kecholong lo ni, ahem pu ve. Methang along ho ma. Kalang. Ah. Pini kejor do. Kejor do. Ah, chomai chola jo. Phak-o phek, phak-o phek. Hello. Dadhora si dolang yo. Dak sui chola ropon na. Phak-o phek kecho. Thanda ko. Dak ke kove pan nang na. Le lo nang do. Mapen poisa nang lo tu de. Phak-o de. Ah. Chalo nang Hong Kong de.